Demek siz de tuzağa düştünüz ha? Evet Noyan. Ertuğrul intikamını aldı. Bizi kendi tuzağımıza düşürdü. Ona tuzak kurduğumu nasıl anladı ha? Tangut, nasıl? Askerlerim, Bazı askerler kaçtı Noyan. Hamza'yı da obaya götürdüler. Hamza. Kaçan askerlerin hepsini öldürün. Ögeday'dan yeni bir öncü birlik isteyin. Bundan gayrı Erlik mağarasında kuracağız karargahımızı. Asıl savaş şimdi başlıyor. Sen de Tangut'la gidesin. Ruhlar bana neden kızgın öğrenesin. Burada yalnız başına ne edersin Noyan? Yaralısın. Efrasiyap emirlerini bekler Noyan. Beni iyi dinleyesin. Efrasiyab'a diyeceksin ki, Noyan Ertuğrul'un nereye gittiğini bilmek ister. Her şeyden önemlidir bu mesele. Beni anladın mı? Eğer bir şey öğrenirse, her vakit buluştuğumuz yere gelsin. Git.